chi a chroeso i'r rhaglen gyntaf yn y gyfres pan fydden ni chwydro o gwmpas Porthmadog ac yn ceisio dod i adnabod Porth a'i Pobl. Bod ni yma fel tipyn o ymwelydd a dweud y gwir, ond Sara, ti'n gweud cyfarwydd efo'r dref? Ie, wel, fel ydych yn arfer byw yma, ti arfer, mae'n braf cael dod nôl, wel, i weld bydertwch yr ardal, a ti gyfarod rhai cymeriadau i'w gac. Reit, wel, i lle da ni'n mynd gyntaf? O, da ni fod i wedi cael o ti yn dweud, pictwr. Pictwr, ar diwrnod, ti'n gwybod dros ymheriad heddiw yn 86 grad Fahrenheit. Dwi'n rhaid e, ond wedi'r pobl yn Diana Jones ymlaen. Hogiau'n lleol, pa'n cymnodi o hogiau'n lleol, so da ni. Wel, bod Pierre ti, gael dorau'r actorcian mynydd, ac Indiana Jones ydy. A pan ydych chi wedi bod yn gweithio yma? Efo'r projector? 43 years, 1940 and October 1983. Ydy'r offer di newid tipyn ers y dyddiau yna? Wel, y tîn yma wedi cael un part newydd, ys yr holl amser. Amser, dwi'n yn gwybod, ys X40% ydy. Dwi'n maen oed yma. Ond mae'n amlwg bod yna nifer helaeth o share y string yn mynd drwy'r projector yna dros y blynyddoedd, pobl fel Bogart a Cagney, yn arwr i'r Randolph Scott, dwi'n siŵr. So, pwy di'ch ffefryn chi? Sgynna chi'ch ffefryn? Wel, was gen i o lot, Clint Eastwood. Clint Eastwood? Ia. Pam Clint? Dwi'n i, mae o'r oes newy yn di. Mae edrych yn tuff a mae o'n syndod yn ni. Mae James Bond na, diolch yn dad te. Ond, dwi'n am ferchad ydy hwnnw de. Ydych chi, mae'n ferchad yn actio, dwi'n cael dim sen ac yn oed o bod yn eithaf yr action eich sbio fi ar ei ddyn. Ydych chi wedi cyfle i gyfarfod chi o ser y llwyniad dros y blynyddoedd? O, anodd bod. Oedd yn eistedd yn y mewn yn ôl ac yn oed. Ag o'r producer a directors mawr i Thomas Murray. Oedd i'n neud un o'r six artyn. Ac oedd y German mawr yma i ni. Gyd yma i Craig Bergman. Robert Donat, de. Oedd i gyd yma. Eistedd o'n un yn diod o'r efallai. Ond eistedd German, mae'n dda yn lawer iawn. Ac oedd sy'n gwrdd yn te. Hwnnw te. Ond dwi'n gofyn i fotol yn iawn ar hwnnw. Ond dwi'n carry on yma, neud yr carry on y monter ac oedd Ceibar Eiffel ar yr eidiau gyd yma. Yn Walt Disney yma. Iala lad yma. Ai ddwy'n erch. Oedden nhw'n dod yma i weld yr ysydd oedden? Wel. Dyn nhw'n tynnu ffilm yn Black Rock. Red Beret ac oedd yn draws yn mynd ar yma. Ydyn nhw'n eich a gweld nhw. Eich ladrig a gweld nhw gyda'r ara. Wel ei Bob, am yn awr grisiau rwan i weld Mrs Evans. Mae hi wedi bod yn dod yma ers y dyddiau cynnar. Dych chi'n abod ti? Ond dwi'n o'n i'r un glas i'r ysgol. O, dwi'n mynd i gael test yn ydw chai. Ei Bob, dwi am fynd awr grisiau i weld Mrs Evans rwan. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch o chi, oes hon o. Wel, Mrs Evans, oeddech chi yma ar y noson agoriadol. Pryd oedd hynny? 1931. Dwi'n amser yn ôl. Da chi'n cofio'r ffilm? Yndyn dad. Gweithio gadol in romance. Romance? O sôn am romance, yn gwybod mae'n seti dwbl tu ôl i ni. Fanna ddech chi'n eistio? Cynna iawn. Yn y top, yn y galeri. Achos bod na fwy o le gweithio rhywun o'na. Ddigon o le symud y fan o'n te. Ac mi oeddech chi'n dwad i'r sinema yn weddol aml ta? Oedden. Dwi wedi wrthnos. Oedden ni'n gwsmeriad da iawn. A faint oedd yn costio beth hynny? O, ryw £1,000 dwi'n cofio'n iawn. Dwi'n yn sicr te. Pa mor bwysig ydy, da chi'n meddwl i dre fel Porthmadog bod na sinema yma? O, bwysig iawn dwi'n meddwl. Achos fyddwch chi dona'n byd amser hynny, yn enwedig yn lle, ond oedd y Town Hall yn mynd, wrth gwrs, ond dim bob nos yn dweud mewn cyngor ambell i dro yn lle. Ac mae hwn di fod yn rhan o Porthmadog erioed, yn dydi? Yndi. Ac yn ogystal bod yma yn y noson agoriadol, ydych chi yma hefyd ar y noson Mae'n gafodd y cinema i hael agor? On. Be oedd y ffilm sydd hynny? Footloose te. A gyfynhau? Do, iawn, do. Bo fi fi hen, wyrach chi gymryd. Wel. Yr twr. Wyrach chi'n fyw. Dwi'n siŵr na disgwyl mewn Porthmadog esa. Na, dwi'n meddwl. Dwi'n mynd i hen i hynny rwan. Wel, yn gynharach ni siarad efo Bob, dwi wedi rhoi
Da ni yn y sesi soffa chwech, dwi wedi rhoi 3 sŵs iddo fo. Ie. A tra bod Sarah'n sgwrsio yn y ffoia, mae wedi gadw rhedeg Indiana Jones i ni, felly ydych chi... Da iawn, Reit. Reit. Wel, chydig yn ôl, mi oedd dyfodol y Colosseum yn y fantol. Ond diolch yn ysgrifennu Erin Jones a gyfeillion, o mae beth yn edrych tipyn mwy disgled. Ond ydod, pwy fe'n terfynaf yn dati brynu'r Colosseum? Doedd i fyny nath o peth mewn cyfarfod gyda ni yn Chwefror, y siambar fysnach o Porthmadog. A fe dyn derfynwyd mynd ymlaen ar unwaith i geisio prynu. Oedden nhw'n gofyn 100,000 o bunna am y lle, a mi fedrwn ni brynu am 45,000 o bunna. Sut ydych chi ati felly i gael y pres yma yn swm mawr? Penderfynwyd codi'r arian mewn rhandaliadau shares i pob isio rei. I gwerth y shares yma? O dyn sydd yn ei drach i roi 1,000, 2,000, 3,000, yn union fel ydych chi'n medru fforddio. A ydych chi'n rhaid gweld yn y digwydd yn y Colosseum yma felly? Fi dal yn cinema ta? Wel, cinema oedd bwriad agoriadol, ond mae yna beth arall fel cyngherdda. Rhywbeth sy'n dod ag arian mewn rheswm ac yn da. Rhywbeth sy'n dod ag arian yn mewn i'r gres, achos arian pobl eraill ysgynnon ni yn gwerthfed yr efola nhw. A wedyn mae'n ofynol bod y lle yn talu ffordd yna. Da chi'n gweld yna fatha gyngherdda mawr yma? O bosib. Mae'r hynna mewn dwylo 6 dydd sgynnon ni yn gyfrifol am drefnu beth sy'n digwydd yn y sinema. Gobeithio fi bod chi'n di gario ymlaen efo'r gwaith da yma. A dwi'n siŵr i fydd y fenter yn llwyddiannus iawn a pob lwc i chi gyd yna. Diolch fawr iawn i. Mae Gladys ydyn ni, dwi'n gwybod eich bod chi wedi bod yn brysur iawn o gwmpas Porthmadog. Mae'n codi arian ar gyfer achosion da dros y blynyddoedd. Be'n union da chi wedi bod yn ei wneud? Wel, da ni wedi bod am ni hanner Cymru yn dod i ni, wel, cyn beth ar y Birmingham. A mae Wil Elad yn ni'n galw fo, ydy marw wan yn 3 blynyddoedd o cancer. A da ni wedi mynd ar genna'n hynna'n rownd y ffôns a cael y Christmas yn yr holl beth i ni. Dolig a ydych chi yn mwynhau'r ymlacion yn y ffôns yna yn siabant. A wedyn da ni'n perthyn ni'r mam sydd yn y ganolfan. Efo Gwyn Roberts ydy'r penalty rwan. O Llansigli, mae o'r eich hapus yn... O beth ydych chi'n neud pan ydych chi'n mynd o gwmpas yn Difyrru? Wel, i ddechrau, yn gwrs amdanan yn oniol. Da ni'n pasio. Pasio? Pasio. Dyna mae'n berig? Berig. A dydyn ni'n cael o'r opium i helpu ni. Yn sechen. A referi. Da ni mewn shorts bach a bod dim wedi gwisgo yma'n union fel ma'r cosmos ma. A ydyn, a chi'n canu bob yn ail o hyd. Da ni'n canu fyrdd ac yn cwffio di pyn. Cwffio yn Gymraeg, ia. Cwffio di pyn, bocsio di pyn. A canu'n wedyn, a dyn ni'n dechrau ennill. A wedyn yna fo, dyn da ni'n gwneud lan y môr, yn bydd ni'n gallu lle ffasiwn, gyda streic coch ma felly. A mae eithaf mewn i'n coch rhan dapryw, cap cam i pen.